Sanathoi khunggang amada chawjarakpa nupa macha amane mahakki mapa laikhidre mamana mahakpu yamna wana mahakta mi oirabadi haina kanna honajari adu Sanathoi mahak mamitsu fajana udaba blind man amasu oirabani tasengna mahak su udabani nate hojikti Sanathoi class 12 tame inkhalapa matam oibana nusinungonda khara ngaujaba matam haibadani nongma Sanathoi na classroom dagi thorakpada Nuksithoi ga thengnakhi Sanathoi na Nuksithoi bu thamoi sena nuksijaba horakhi adubu Sanathoi na Nuksithoi da nuksi haina phongdokpadi ngamkhide maramdi mahak masana masagi fibam unna khangjaba maramna Sanathoi bu yamna nuksijaba nupi amasu leiribani mahakki mamingna Ichan kawi Ichanna matam ayamada Sanathoi bu senabi karida soikhigadagi lambi chatpada thaba ama tawbada Ichanna mahakbu matam ayamada senajaki aduga maromdana Ichanbu thamoi sena nusijaba misak amasu lei mahakki mamingna Manithoi mayamgina Mani aduga Sanathoina thamoi sena nusijariba Nuksithoiga nuksinajaba misak amasu lei misa adugi mamingna Nauba kawi nongma Sanathoina school karakpa matamda ikhang khangagana Sanathoido school ki berendada tushki Youngness Youngness Kaino ma'am to isibo Das na thoina tusilaga noi ma'am na nokta laisi kaigino Hogatpi pagai doge ba Is kariba akhoi sibu ma hogana ba leiba minai ro sakta singsiga tasla la Chan yareda ai kasu sokte da Nangdi aina lakpase sauningam ni ne nasadaga pahaningam moi ne as adu nateba ai kasu tawde ba Ado yarese ado kamai toino ai su khangde kananomna ai khongsida khangya yalakpadagi ai tusalini Mi singse yam phongna ramaleda Aswan ba khoidi kibuki reda Amu kai tongnarage Ho college ki berenda sida iroiriba tongni mase ngasa imana de nangbu college law hayogdaine aduna hujini kamai toino ba hoi bai manadi chatlan harawbani aina lepanu ai tabatuda panghaida haijalaga laini Imada minambagi mahaine Mana ngasi berenda da iroirise yare noisu pangang sibu aina tawindana tawbro aduna na natadi kanano no haiba hoi yare se aina ne ngai khone he aya Oi bitang ba gai gino nona ngon tinjeli di mishitri ro ai soikibani kai no soi gi bai kai no ha nami tu tangi khangadi edobis kun karai no engon na tinjeli se pi de go eram labadi ngai biduni ha yam tin ngai buduni ba oino ba kenung haido China mo Sanathoi huidura ina oi bunga nusiba purada puraga gomchada nai haibadura ke banung sikido nangi me ushtriro yare se to changslaw aina soibane ba chalo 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 isa isudaga surunga kane sakta singside chaslo Nushithoi nangse aina kayada nusijaba adubu nangna degi nusibase masak khangbide hoi nangna de aibu miko amu phau nuside haba ai khang adubu khangde aise nangi nanakta da sumnani nangi konjal su miko khudengi taningi aina pamachane ai nusibase hayengdi nangi na famda soidana phudulane kanana khangni yarakpasu yarakprasu ai kisu khalaroida ai laibak nani khatulage adubu magi mafamda aina mabu nusiarase khangalamage Ibungo thiengine laone nang butumurasine oi ma lao lao
Sanathoi! Sanathoi! 어, 정호 라오. As, ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯞꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ? 합주분이. ngasi met thopro. Wow. Ngasi akhoi nupasi kainom leiba malida. Hoi ta. Ngasidi ay wakal siyam nungay. Kay wakal no hasya. Akhoi su nungay bado kaya yaujagidana. Bai. Ay ngasidi mangonda. Nuksiyena phongdoki khali. Kanada. Ichandara ba. Era, natida nangsu. Adudi kanado no hasya. Bai. Nang singbai khangdabro. Khangde. Kamaina bu khangdoino. Aibu mai baraba. As, yarise. Ay haigeba. Manitoy, nang sulabo. Hoi la ima. Itaw sing asidi wakanyam nungai. Nupi ge sendo river kaino ima. He, adugi matam ga nate ko. Aina magi mamin nungay tise. Layeng na ba ne, magi mamoda haikrabani. Ima. Mamo haidi Gujarat da doctor obudra. Hoine. Pare ne dudi ima. Akhoi itaw si mamit ki uradi school sida ma nabi na badi le roi. Yare Mr. Khadang. Chalas lao. Nang bolora ba. Loire. Ngaiko. Ima, akhoi mu chalu khi. Hoi. Ngaiko. Gari do, faza na thau ko. Sipayo. Se. Lo. Ma, chalu khige. Ngai ko, ima manam ga nambigi ge. Saluro. Tapna. Nuksitoy da alene. As, pati pa kali he. Hera, napamasane. Hekta hayrake. Nuksitoy, ay nangonda wam ta haige. Asay phogdam ta. Hoi. Kaidaurage? Nuksitoy. Masidi nangonda ay wam ta haige. Ado, masida nang lanati khangano ko. Hoine, hairone. Tasa hairo. Nuksitoy. Ay nangbo tamoy siya na nuksi. Kariba. Hey, mitang ba? Nang gumanasu. Ay ba sa tawza ba sari? Nang nasana nasabuk kanano khazadabra ha? Yarase. Nang bu mi amani kani khazariro. Nang Nuksitoy. Kedore. Kedorino. sigi mitang ba sina? Engwana nuksi kaina. Singbro nang haisha. Sida bu aina phagi tawidro. Oh, fai du erdi. Nang shilo. Manitoy, Sanatoy asire punauri. Ha. Asire punauri Sanatoy do. Nang mangari yang pauji ha. Kaino, mi macha je siba ta. Nang sidiba. Tik sarabani. As. Oi!
이따오. ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯈꯥꯝꯃꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯁꯤ ꯄꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ Next ꯚꯥꯏ time. ꯈꯪꯗꯅ. ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯤꯌꯦ ꯁꯦꯡꯉꯕꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯛꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ 이젠 나이코 이젠 또 이행어 또 이젠제 워러우러 잡혀 ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ 이따 낭부 이제는 다 못시는 누시 하비시 난 강다버네 ꯑꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯦ 야래시 이제는 넌 소랑 누시 잡으세 너는 강비름다버세 앙흑분이 깐데시 로 우지 못 잘라그네 이제는 누시 하루시 로 ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯕ 할라시 자식 어두버 해행디 넌 쇼이드나 먹어나 풍도그다보니까 로 ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯇꯤꯡ ꯅꯄꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯅꯣ 이마 야래시 또아시 무시기 토독시 이마 애기시 어라면 야외 맞돈들이 시군무 토독시 아무거나 도할라르기 이마 장실로 삭다지디 야래 야래 타모 타모